cross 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 niðurstaða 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 hryllingi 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 bardaga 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 aðal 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 ramma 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 endurtaka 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 eiga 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 líka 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 skoða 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 cross cross niðurstaða niðurstaða hryllingi hryllingi bardaga bardaga aðal aðal ramma ramma endurtaka endurtaka eiga eiga líka líka skoða skoða grunnatriði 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 musteri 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 navi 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 klifra klifra klifra
Klifra. Sjóða. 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 Brúðkaup. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Umfang. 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 Sal. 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 Hrópa. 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 Grunn atriði. Grunn atriði. Musteri. Musteri. Navi. Navi. Klifra. Klifra. Sjóða. Sjóða. Brúðkaup. Brúðkaup. Í gegnum. Í gegnum. Umfang. Umfang. Sal. Sal. Hrópa. Hrópa. Sérstaklega. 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 Viss. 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 Höfuðborg. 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 Engill. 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 Keppinautur. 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 Búast. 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 Hreiður. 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 Framleiða. Framleiða.
Framleiða. Framleiða. Viðurkenna. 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 Líkamlegt. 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 Sérstaklega. Sérstaklega. Viss. Viss. Höfuðborg. Höfuðborg. Engill. Engill. Keppinautur. Keppinautur. Búast. Búast. Hreiður. Hreiður. Framleiða. Framleiða. Viðurkenna. Viðurkenna. Líkamlegt. Líkamlegt. Jaft. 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 Heyrnarlaus. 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 Rukla saman. Rukla saman. Rukla saman. Rukla saman. Tímaritið. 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 Hala. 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 Tónalegur. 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 Þrumu veður. Þrumu veður. Þrumu veður. Þrumu veður. Sérstniðin. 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 Ritgerð. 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 Bogi. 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 Jaft. Jaft. Heyrnarlaus. Heyrnarlaus. Rukla saman.
Ruggla saman. Tímaritið. Tímaritið. Hala. Hala. Tónalegur. Tónalegur. Frumuveður. Frumuveður. Sérstniðin. Sérstniðin. Ritgerð. Ritgerð. Bogi. Bogi. Blása. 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 Mögulegt. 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 Hápunktur. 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 Dögun. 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 Hermaður. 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 Tilkynna. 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 Hreyfing. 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 Málfræði. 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 Nagli. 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 Einmana. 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 Blása. Blása. Mögulegt. Mögulegt. Hápunktur. Hápunktur. Dögun. Dögun. Hermaður. Hermaður. Tilkynna. Tilkynna. Hreyfing. Hreyfing. Málfræði. Málfræði. Nagli. Nagli. Einmana. Einmana.
Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Ríkur. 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 Dagblað. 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 Tól. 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 Veðja. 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 Eiður. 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 Ræða. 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 Æðislegt. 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 Glæpur. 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 Tvöfalt. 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 Hér að framan. Hér að framan. Ríkur. Ríkur. Dagblað. Dagblað. Tól. Tól. Veðja. Veðja. Eiður. Eiður. Ræða. Ræða. Æðislegt. Æðislegt. Glæpur. Glæpur. Tvöfalt. Tvöfalt. Klefi. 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 Ástæða. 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 Vandræði. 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 Raunverulegt. Raunverulegt. Raunverulegt.
Raunverulegt. Verð. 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 Sjón. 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 Virkur. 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 Forn. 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 Þóku. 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 Umhverfi. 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 Klefi. Klefi. Ástæða. Ástæða. Vandræði. Vandræði. Raunverulegt. Raunverulegt. Verð. Verð. Sjón. Sjón. Virkur. Virkur. Forn. Forn. Þóku. Þóku. Umhverfi. Umhverfi. Ull. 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 Hrár. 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 Horn. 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 Meðan. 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 Merki. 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 Meiða. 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 Markmið. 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 Ýmsar. Ýmsar.
Ýmsar. Ýmsar. Skin. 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 Falleg. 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 Ull. Ull. Hrár. Hrár. Horn. Horn. Meðan. Meðan. Merki. Merki. Meiða. Meiða. Markmið. Markmið. Ýmsar. Ýmsar. Skin. Skin. Falleg. Falleg. Fær. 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 Rust. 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 Á milli. Á milli. Á milli. Á milli. Renna. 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 Heiðarlegur. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Bráð. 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 Þreyttur. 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 Banka. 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 Latur. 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 Fær. Fær. Rust. Rust. Á milli.
Á milli. Renna. Renna. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Á bak við. Á bak við. Bráð. Bráð. Þreyttur. Þreyttur. Banka. Banka. Latur. Latur. Teiknimynd. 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 Vista. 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 Ævintýri. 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 Jafnvel. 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 Úlingur. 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 Hætt. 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 Uppbygging. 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 Beja. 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 Skiftast á. Skiftast á. Skiftast á. Skiftast á. Teiknimynd. Teiknimynd. Vista. Vista. Ævintýri. Ævintýri. Jafnvel. Jafnvel. Úlingur. Úlingur. Hætt. Hætt. Uppbygging. Uppbygging. Beja. Beja. Skiftast á. Skiftast á.
Þvottahús. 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 Mistakast. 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 Röð. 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 Kasta. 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 Op. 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 Alvöru. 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 Batna. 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 Listi. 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 Yngri. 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 Blokk. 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 Þvottahús. Þvottahús. Mistakast. Mistakast. Röð. Röð. Kasta. Kasta. Op. Op. Alvöru. Alvöru. Batna. Batna. Listi. Listi. Yngri. Yngri. Blokk. Blokk. Skína. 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 Skuggi. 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 Opinber. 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 Tækifæri. Tækifæri. Tækifæri.
Tækifæri. Skattur. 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 Vakna. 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 Á. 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 Þráður. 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 Kafli. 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 Rúlla. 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 Skína. Skína. Skuggi. Skuggi. Opinber. Opinber. Tækifæri. Tækifæri. Skattur. Skattur. Vakna. Vakna. Á. Á. Þráður. Þráður. Kafli. Kafli. Rúlla. Rúlla. Skinn. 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 Fagna. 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 Hvítkál. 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 Slaka á. Slaka á. Slaka á. Slaka á. Innan. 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 Tevia. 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 Dagbók. Dagbók.
Dagbók. Dagbók. Gera. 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 Endurskoðun. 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 Skin. Skin. Fagna. Fagna. Hvítkál. Hvítkál. Slaka á. Slaka á. Innan. Innan. Tefja. Tefja. Dagbók. Dagbók. Gera. Gera. Endurskoðun. Endurskoðun. Tilraun. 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 Breið. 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 Viðgerð. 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 Með. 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 Venjulega. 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 Svipað. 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 Öld. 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 Flókið. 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 Upphátt. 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 Leiða. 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 Tilraun. Tilraun. Breið. Breið. Viðgerð.
Viðgerð. Með. Með. Venjulega. Venjulega. Svipað. Svipað. Öld. Öld. Flókið. Flókið. Upphátt. Upphátt. Leiða. Leiða. Mikilvægt. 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 Loki. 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 Heppnast. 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 Saltur. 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 Hæpni. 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 Maga. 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 Sandur. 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 Blaði. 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 Auður. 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 Grafa. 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 Mikilvægt. Mikilvægt. Loki. Loki. Heppnast. Heppnast. Saltur. Saltur. Hæpni. Hæpni. Maga. Maga. Sandur. Sandur. Blaði. Blaði. Auður. Auður. Grafa. Grafa.
Romantisk. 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 Starfsfólk. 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 Ættingi. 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 Laun. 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 Rafmagns. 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 Hugur. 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 Stigi. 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 Leið. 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 Dómari. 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 Járn. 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 Rómantísk. Rómantísk. Starfsfólk. Starfsfólk. Ættingi. Ættingi. Laun. Laun. Rafmagns. Rafmagns. Hugur. Hugur. Stigi. Stigi. Leið. Leið. Dómari. Dómari. Járn. Járn. Slys. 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 Veita. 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 Óvart. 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 Vonsvikin. Vonsvikin. Vonsvikin.
Vonsvikin. Frelsi. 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 Undirbúa. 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 Virðast. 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 Útskrifast. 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 Rangt. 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 Kerti. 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 Slys. Slys. Veita. Veita. Óvart. Óvart. Vonsvikin. Vonsvikin. Frelsi. Frelsi. Undirbúa. Undirbúa. Virðast. Virðast. Útskrifast. Útskrifast. Rangt. Rangt. Kerti. Kerti. Haf. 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 Kastala. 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 Þétt. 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 Draga úr. Draga úr. Draga úr. Draga úr. Herferð. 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 Ákæra. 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 Jarða. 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 Bilið. Bilið.
Bilið. Bilið. Fyrirgefa. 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 Sviði. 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 Haf. Haf. Kastala. Kastala. Þétt. Þétt. Draga úr. Draga úr. Herferð. Herferð. Ákæra. Ákæra. Jarða. Jarða. Bilið. Bilið. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Sviði. Sviði. Þögn. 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 Æfa. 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 Vasi. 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 Beint. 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 Kurtis. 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 Útskýra. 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 Setning. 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 Eðli. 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 Skipstjóri. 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 Þögn. Þögn. Æfa. Æfa. Vasi.
Vasi. Beint. Beint. Back. Back. Kurtis. Kurtis. Útskýra. Útskýra. Setning. Setning. Eðli. Eðli. Skipstjóri. Skipstjóri. Mæta. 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 Jarðaber. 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 Hveiti. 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 Traust. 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 Áskorun. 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 Eik. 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 Menta. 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 Hvar. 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 Geisla. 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 Skordýr. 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 Mæta. Mæta. Jarðaber. Jarðaber. Hveiti. Hveiti. Traust. Traust. Áskorun. Áskorun. Eik. Eik. Menta. Menta. Hvar. Hvar. Geisla. Geisla. Skordýr. Skordýr.
Alveg. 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 Risastort. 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 Ákveða. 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 Eitur. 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 Rökrétt. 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 Saga. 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 Reglulega. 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 Rót. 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 Móta. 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 Samfélag. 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 Alveg. Alveg. Risastort. Risastort. Ákveða. Ákveða. Eitur. Eitur. Rökrétt. Rökrétt. Saga. Saga. Reglulega. Reglulega. Rót. Rót. Móta. Móta. Samfélag. Samfélag. Stykki. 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 Hætta við. Hætta við. Hætta við. Hætta við. Milljónir. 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 Þekki. Þekki. Þekki.
Þekki. Fræ. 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 Byrði. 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 Mikið. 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 Tugi. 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 Kostur. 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 Eðlilegt. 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 Stykki. Stykki. Hætta við. Hætta við. Milljónir. Milljónir. Þekki. Þekki. Fræ. Fræ. Byrði. Byrði. Mikið. Mikið. Tugi. Tugi. Kostur. Kostur. Eðlilegt. Eðlilegt. Þótt. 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 Sækja um. Sækja um. Sækja um. Sækja um. Nágranni. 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 Eyðimörk. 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 Þar til. Þar til. Þar til. Þar til. Sigla. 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 Laukur. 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 Viðskipti. Viðskipti.
Viðskipti. Viðskipti. Læknisfræðinlegt. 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 Menning. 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 Þótt. Þótt. Sækja um. Sækja um. Nágranni. Nágranni. Eyðimörk. Eyðimörk. Þar til. Þar til. Sigla. Sigla. Laukur. Laukur. Viðskipti. Viðskipti. Læknisfræðinlegt. Læknisfræðinlegt. Menning. Menning. Góðgerðarstarf. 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 Óformlegt. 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 Verð. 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 Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Örlítið. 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 Kallkyns. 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 Skuld. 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 Sýnishorn. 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 Gestur. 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 Lofa. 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 Góðgerðarstarf. Góðgerðarstarf. Óformlegt. Óformlegt. Verð.
Verð. Halda áfram. Halda áfram. Örlítið. Örlítið. Kallkyns. Kallkyns. Skuld. Skuld. Sýnisort. Sýnisort. Gestur. Gestur. Lofa. Lofa. Spjall. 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 Mikill. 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 Öðlast. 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 Eiturlif. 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 Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Laus. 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 Vop. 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 Íttu á. Íttu á. Íttu á. Íttu á. Intak. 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 Sekur. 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 Spjall. Spjall. Mikill. Mikill. Öðlast. Öðlast. Eiturlif. Eiturlif. Æfa sig. Æfa sig. Laus. Laus. Vop. Vop. Íttu á. Íttu á. Inntak. Inntak. Sekur. Sekur.
Keppni. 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 Tilheyra. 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 Verslun. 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 Skipa. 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 Útsending. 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 Her. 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 Sett. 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 Meðaltal. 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 Fjarlæga. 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 Huga. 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 Keppni. Keppni. Tilheyra. Tilheyra. Verslun. Verslun. Skipa. Skipa. Útsending. Útsending. Her. Her. Sett. Sett. Meðaltal. Meðaltal. Fjarlæga. Fjarlæga. Huga. Huga. Landamærin. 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 Einkennisbúningur. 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 Svo. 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 Staðbundin. Staðbundin. Staðbundin.
Staðbundin. Sal. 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 Mannfjöldi. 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 Nauðsynlegt. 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 Frekar. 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 Markfalda. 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 Hætta. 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 Landamærin. Landamærin. Einkennisbúningur. Einkennisbúningur. Svo. Staðbundin. Staðbundin. Sal. Sal. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Nauðsynlegt. Nauðsynlegt. Frekar. Frekar. Margfalda. Margfalda. Hætta. Hætta. Satt. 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 Starf. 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 Undra. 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 Blessun. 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 Flæði. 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 Tilkynna. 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 Annars staðar. Annars staðar. Annars staðar. Annars staðar. Netto. Netto.
Netto. Netto. Rétt. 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 Minnstur. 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 Satt. Satt. Starf. Starf. Undra. Undra. Blessun. Blessun. Flæði. Flæði. Tilkynna. Tilkynna. Annars staðar. Annars staðar. Netto. Netto. Rétt. Rétt. Minnstur. Minnstur. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Þjóð. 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 Engin. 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 Lifta. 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 Þræll. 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 Háskóli. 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 Sofandi. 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 Eldri. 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 Hátt. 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 Neta. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Þjóð. Þjóð. Engin.
Engin. Lifta. Lifta. Þræll. Þræll. Háskóli. Háskóli. Sofandi. Sofandi. Eldri. Eldri. Hátt. Hátt. Neta. Neta. Náungi. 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 Átak. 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 Máttur. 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 Þjást. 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 Sturtu. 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 Höndla. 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 Yfirborð. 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 Nema. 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 Snirtilegur. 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 Sveifla. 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 Náungi. Náungi. Átak. Átak. Máttur. Máttur. Þjást. Þjást. Sturtu. Sturtu. Höndla. Höndla. Yfirborð. Yfirborð. Nema. Nema. Snirtilegur. Snirtilegur. Sveifla. Sveifla.
Hæð. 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 Umræðu. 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 Fyrirtæki. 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 Þykkt. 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 Bakgrunnur. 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 Skell. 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 Einmitt. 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 Samtals. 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 Óvinur. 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 Lög. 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 Hæð. Hæð. Umræðu. Umræðu. Fyrirtæki. Fyrirtæki. Þykkt. Þykkt. Bakgrunnur. Bakgrunnur. Skell. Skell. Einmitt. Einmitt. Samtals. Samtals. Óvinur. Óvinur. Lög. Lög. Ósk. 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 Vitlaus. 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 Skemmtun. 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 Skulda. Skulda. Skulda.
Skulda. Kröku. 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 Hlutfall. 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 Andardráttur. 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 Hitastig. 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 Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Olusk. Olusk. Vittlös. Vittlös. Skemmtun. Skemmtun. Skulda. Skulda. Kröku. Kröku. Hlutfall. Hlutfall. Andardráttur. Andardráttur. Hitastig. Hitastig. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Einn. Einn. Fullorðinn. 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 Met. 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 Perin. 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 Vísvitandi. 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 Brána. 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 Staðreynd. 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 Ermi. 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 Tyggja. Tyggja.
Tyggja. Tyggja. Til. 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 Kvíða. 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 Fullorðinn. Fullorðinn. Met. Met. Verin. Verin. Vísvitandi. Vísvitandi. Brána. Brána. Staðreynd. Staðreynd. Ermi. Ermi. Tyggja. Tyggja. Til. Til. Kvíða. Kvíða. Vinna. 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 Án. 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 Lof. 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 Því. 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 Brjóta saman. Brjóta saman. Brjóta saman. Brjóta saman. Tilfinning. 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 Starfa. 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 Búa til. Búa til. Búa til. Búa til. Deila. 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 Náttúran. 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 Vinna. Vinna. Án. Án. Lof.
lof því því brjóta saman brjóta saman tilfinning tilfinning starfa starfa búa til búa til deila deila náttúran náttúran uppgötva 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 gistiheimili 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 staða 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 snúa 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 fullkomin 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 pita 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 live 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 fast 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 fjall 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 sársauki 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 uppgötva uppgötva gistiheimili gistiheimili staða staða snúa snúa fullkomin fullkomin bíta bíta lif lif fast fast fjall fjall sársauki sársauki
Mith. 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 Throa. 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 Dælt. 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 Fara. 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 Snjallt. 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 Rautt. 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 Tome. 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 Reynsla. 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 Æsku. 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 Klárt. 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 Mið. Mið. Þróa. Þróa. Dælt. Dælt. Fara. Fara. Snjallt. Snjallt. Rautt. Rautt. Dómi. Dómi. Reynsla. Reynsla. Æsku. Æsku. Klárt. Klárt. Járnbrautum. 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 Dugleir. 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 Framundan. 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 Ósegur. Ósegur. Ósegur.
Ósegur. Verkefni. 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 Hósti. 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 Árás. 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 Kanski. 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 Ljóð. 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 Svæði. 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 Járnbrautum. Járnbrautum. Duglegir. Duglegir. Framundan. Framundan. Ósegur. Ósegur. Verkefni. Verkefni. Hósti. Hósti. Árás. Árás. Kanski. Kanski. Ljóð. Ljóð. Svæði. Svæði. Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Húsgögn. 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 Hlut. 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 Clark. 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 Lana. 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 Erfitt. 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 Undir. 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 Hækka. Hækka.
Hækka. Hækka. Nál. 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 Sjúkdómar. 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 Í staðinn. Í staðinn. Húsgögn. Húsgögn. Hlut. Hlut. Klerk. Klerk. Lána. Lána. Erfitt. Erfitt. Undir. Undir. Hækka. Hækka. Nál. Nál. Sjúkdómar. Sjúkdómar. Undirstöðu. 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 Útbreitt. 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 Stöng. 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 Mars. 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 Strax. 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 Pakki. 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 Dæmi. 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 Endanleg. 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 Aftur. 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 Staður. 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 Undirstöðu. Undirstöðu. Útbreitt. Útbreitt. Stöng.
Stöng. Mars. Mars. Strax. Strax. Pakki. Pakki. Dæmi. Dæmi. Endanleg. Endanleg. Aftur. Aftur. Staður. Staður. Samþykkja. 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 Vináttu. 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 Hraður. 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 Stríð. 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 Tungu. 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 Drulla. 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 Útsýni. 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 Dropi. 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 Heilsugæslustöð. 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 Kæru. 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 Samþykkja. Samþykkja. Vináttu. Vináttu. Hraður. Hraður. Stríð. Stríð. Tungu. Tungu. Drulla. Drulla. Útsýni. Útsýni. Dropi. Dropi. Heilsugæslustöð. Heilsugæslustöð. Kæru. Kæru.
Framtíð. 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 Hæl. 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 Skjóta. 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 Strönd. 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 Tjá. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Sljór. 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 Passa. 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 Villa. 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 Framtíð. Framtíð. Hæl. Hæl. Skjóta. Skjóta. Strönd. Strönd. Tjá. Tjá. Annað hvort. Annað hvort. Sljór. Sljór. Passa. Passa. Villa. Villa. Berg. Berg. Hilla. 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 Tengja. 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 Vavi. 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 Þorp. Þorp. Þorp.
Þorp. Smiður. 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 Hrættur. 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 Stela. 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 Samningur. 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 Sápu. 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 Koti. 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 Hella. Hella. Tänka. Tänka. Vave. Vave. Þorp. Þorp. Smiður. Smiður. Hrættur. Hrættur. Stela. Stela. Samningur. Samningur. Sápu. Sápu. Koti. Koti. Skortur. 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 Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Merkja. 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 No. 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 Samband. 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 Þjóna. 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 Jörð. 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 Giska. Giska.
Giská. Giská. Minka. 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 Fylgja. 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 Skortur. Skortur. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Merkja. Merkja. Nó. Nó. Samband. Samband. Þjóna. Þjóna. Jörð. Jörð. Giská. Giská. Minka. Minka. Fylgja. Fylgja. Birtast. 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 Svara. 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 Festi. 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 Heila. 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 Þunglindi. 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 Fjársjóður. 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 Kanski. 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 Hugrekki. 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 Feimin. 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 Nemandi. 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 Birtast. Birtast. Svara. Svara. Festi.
Festi. Heila. Heila. Þunglindi. Þunglindi. Fjársjóður. Fjársjóður. Kannski. Kannski. Hugrekki. Hugrekki. Feimin. Feimin. Nemandi. Nemandi. Verkalýðsfélag. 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 Kenna. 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 Blindur. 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 Tapa. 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 Nokkrir. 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 Aldrei. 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 Forðast. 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 Áhersla. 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 Ná. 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 Efni. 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 Verkalýðsfélag. Verkalýðsfélag. Kenna. Kenna. Blindur. Blindur. Tapa. Tapa. Nokkrir. Nokkrir. Aldrei. Aldrei. Forðast. Forðast. Áhersla. Áhersla. Ná. Ná. Efni. Efni.
Dauður. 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 Vondur. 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 Gildi. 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 Hvenar? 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 Árið. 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 Þó. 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 Kvarta. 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 Meðal. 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 Sammála. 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 Fjórðungur. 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 Dauður. Dauður. Vondur. Vondur. Gildi. Gildi. Hvenar. Hvenar. Árið. Árið. Þó. Þó. Kvarta. Kvarta. Meðal. Meðal. Sammála. Sammála. Fjórðungur. Fjórðungur. Finnst. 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 Jafnvægi. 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 Tilhneigur. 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 Venda. Venda. Venda.
Venta. Tækni. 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 Hita. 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 Rúm. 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 Þjófur. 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 Spenntur. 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 Vefja. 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 Finnst. Finnst. Jafnvægi. Jafnvægi. Tilhneigur. Tilhneigur. Venda. Venda. Tækni. Tækni. Hita. Hita. Rúm. Rúm. Þjófur. Þjófur. Spenntur. Spenntur. Vefja. Vefja. Grunnur. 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 Helvíti. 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 Tvisvar. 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 Bending. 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 Öðruvísi. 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 Varla. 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 Himinn. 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 Vængur. Vængur.
Vængur. Vængur. Þyngt. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Grunnur. Grunnur. Helvíti. Helvíti. Tvisvar. Tvisvar. Bending. Bending. Öðruvísi. Öðruvísi. Varla. Varla. Himinn. Himinn. Vængur. Vængur. Þyngt. Þyngt. Nú þegar. Nú þegar. Skipta. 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 Gott. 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 Vakandi. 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 Brenna. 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 Skartgripir. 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 Stoltur. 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 Sterkan. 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 Undarlegt. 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 Pilla. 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 Ríkisborgari. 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 Skipta. Skipta. Gott. Gott. Vakandi.
Vakandi. Brenna. Brenna. Skartgripir. Skartgripir. Stoltur. Stoltur. Sterkan. Sterkan. Undarlegt. Undarlegt. Pilla. Pilla. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Heimskur. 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 Ferð. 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 Vaxa. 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 Samskipti. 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 Virðingu. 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 Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Bæta við. Bæta við. Bæta við. Bæta við. Duft. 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 Jarðvegur. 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 Átta sig á. Átta sig á. Heimskur. Heimskur. Ferð. Ferð. Vaxa. Vaxa. Samskipti. Samskipti. Virðingu. Virðingu. Taka þátt. Taka þátt. Bæta við. Bæta við. Duft. Duft. Jarðvegur. Jarðvegur.
Tilgangur. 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 Forvitin. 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 Skjal. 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 Aðgerðalaus. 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 Veðurfar. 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 Pottur. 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 Byrja. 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 Stormur. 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 Mitti. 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 Tilgangur. Tilgangur. Forvitin. Forvitin. Skjal. Skjal. Aðgerðalaus. Aðgerðalaus. Veðurfar. Veðurfar. Pottur. Pottur. Byrja. Byrja. Stormur. Stormur. Mitti. Mitti. Rödd. Rödd. Venja. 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 Verski. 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 Heil. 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 Hlýða. Hlýða. Hlýða.
Hlíða. Bardagi. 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 Gestgjafi. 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 Íbúð. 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 Þægilegt. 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 Áhuga. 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 Hamingjusöm. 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 Venja. Venja. Veski. Veski. Heil. Heil. Hlíða. Hlíða. Bardagi. Bardagi. Gestgjafi. Gestgjafi. Íbúð. Íbúð. Þægilegt. Þægilegt. Áhuga. Áhuga. Hamingjusöm. Hamingjusöm.